hari ini aku mau ajak kalian untuk bikin buket snack love kayak gini dari beng-beng sama permen kopiko, hari nah, ini caranya gampang banget, kalian pasti bisa buat di rumah, jadi pastikan tonton videonya sampai habis jadi guys, yang pertama harus kita siapkan adalah kardus bekas, sini aku pakai kardus bekas air mineral ya. Terus di sini kita mau ambil dulu snacknya. Di sini aku pakai snack beng beng sebanyak 8 biji. sini kita akan susun dulu membentuk log. Ini ceritanya kita lagi bikin kerangkanya gitu ya guys. Nah nanti ini kita akan buat sketsa. -ah. Kita mau pakai pulpen untuk membuat sketsanya. Tinggal kita garis aja di bagian luar snack beng-beng dan sudah kita susun ini. Setelah itu tinggal kita gunting mengikuti garis yang sudah kita buat. Oke, okay guys. Selesai kita gunting. Sekarang yang kita butuhkan adalah selembar kertas kado. Ini gunanya untuk menutupi bagian belakang kardusnya, ya, guys, agar terlihat lebih cantik. Karena kalau nggak ditutup, dia akan kelihatan tulisan-tulisan dari kardusnya gitu. Jadi, sini kita akan pakai kertas kado dengan motifnya yang cantik. Terus, kita mau tempelkan dulu bagian belakangnya menggunakan lem tembak atau kalian juga bisa menggunakan lem biasa yang untuk kertas setelah itu kita akan lipat bagian depannya juga di sini kita akan lipat serapi mungkin kita menggunakan selotip bening ya guys untuk menempelkan kertas kadonya ke kardus untuk bagian atasnya karena ini di bagian bersiku jadi kita akan gunting seperti ini ya guys agar lebih memudahkan kita untuk melipat kertas kadonya Di sini kita tidak pakai teknik untuk melipat yang penting kita lipat aja serapi mungkin ya guys di sini aku pakai bantuan dispenser selotip ini sangat membantu banget untuk aku melakukan pekerjaan yang berhubungan dengan selotip karena kita tinggal tarik aja dan tidak perlu repot-repot memakai gunting Oke okay guys, ini kita udah selesai dan ini bagian belakangnya sekarang ada lebih cantik untuk dipandang. Sekarang kita ke bagian inti yaitu pemasangan snacknya. Kita mulai dari beng-beng ya, kita akan taruh di bagian bawah dulu. Kita rekatkan menggunakan lem tembak. Lalu kita akan menyusun sisa snack beng-bengnya sesuai dengan pola yang sudah kita buat tadi. oke okay guys beng-bengnya udah selesai kita pasang semua sekarang kita akan gini kan dulu untuk memastikan beng-bengnya sudah melekat dengan sempurna ya guys dan gak ada yang jatuh selanjutnya kita akan pasangkan permen kopikonya ini kita pakai satu bungkus gini ya guys ini isinya 50 biji permen kita keluarkan dulu semuanya lanjut kita akan susun dulu untuk mengetahui apakah permennya ini pas atau kurang nantinya. selesai aku susun dan ternyata permennya pas banget loh guys gak kurang dan gak lebih jadi sekarang tinggal mau kita lem aja permennya ke kardus nah ini caranya biar lebih gampang ya guys gak perlu kita lem satu persatu tapi kita pakai cara seperti ini kita tinggal lem sepanjang kardus yang mau kita kasih permen jadi kita tinggal nempelin permennya ke kardusnya deh seperti ini dan ini udah permen yang terakhir ya guys ini udah selesai kita tempelin semuanya ini jadinya seperti ini sekarang tinggal finishingnya kita mau kasih pita tapi sebelum itu kita akan cek dulu permennya takut ada yang belum nempel jadi kita ginikan dulu ya guys Dan ternyata nggak ada yang mau jatuh itu artinya permennya udah menempel dengan sempurna sekarang lanjut kita akan pasang pita di sini aku pakai pita satin warna orange sama kotak-kotak hitam kalau kalian suka warna lain kalian boleh pakai warna apa aja yang kalian suka Ini kalian bisa lihat aja cara aku bikin pitanya ya guys kalau kecepatan bisa kalian nambahin sendiri Selesai kita buat, sekarang langsung aja mau kita tempelin ke bagian atas sini. Seperti biasa kita akan tempelin memakai lem tembak. Ini bisa kita tekan-tekan seperti ini ya, agar dia langsung nempel dan bisa saja kita tiup juga. Terus aku mau rapin dulu bentuk pitanya. Nah, kalau udah, sekarang aku mau tambahin pita kecil untuk di bagian bawahnya biar kelihatan lebih manis. Nah ini dia guys. Kita kasihnya dua pita aja ya cukup. Terus jangan lupa aku mau tambahin hang tag nama aku. Ini penting banget loh guys. Apalagi untuk kalian yang bikin ini untuk dijual kayak aku. Ini sebagai identitas kalau buket ini kita yang bikin dan juga sebagai tanda pengenal juga untuk para Beli kita, tapi kalau kalian buat ini bukan untuk dijual. Misalnya, kalian buat ini cuma untuk hadiah atau dikasih ke seseorang. Itu nggak usah pakai hang juga, nggak apa-apa ya, guys. Nggak masalah. ini kita udah selesai nih, guys. Dan ini dia hasil akhirnya: snack lock dari Beng-Beng dan Kopiko gimana guys tutorial kita hari ini gampang banget kan pastinya kalian bisa buat juga di rumah dan kalian juga bisa ganti snacknya dengan snack kesukaan kalian Materi untuk harganya untuk modal buat ini kira-kira kalau kita hitung mangganya bank 2000 2 ribuan kali 8 buah berarti 16 ribu. Terus kopikonya ini satu bungkus 9.500. Terus kita hitung aja lem tembak, kardus, sama kertas kadonya dan juga pitanya itu anggaplah 7000 jadi kalau kita total semuanya modal untuk membuat snack lock ini adalah 32500 tapi kalau kalian mau dijual lagi jangan lupa hitung uang capeknya ya guys oke okay, deh guys kayaknya segini aja ya tutorial kita hari ini pastikan kalian udah klik tombol like dan juga subscribe kalau ada pertanyaan komen aja di bawah thanks for watching